A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix siang-sou orqc. Jiex daaih mbuo hoqc taux Cuotv I^yipv Sou. Yie coux louz nyei gorngv jienv daaih taux jomc mi'aqv. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv dorng Cuotv I^yipv Sou mingh. Ih zanc mbuo bieqc taux aengx daaux nqaang mingh hoqc Tin Deic Douh. Tin Deic Douh se benx yietc buonv sou dongh waac gorngv taux lungh ndiev jiez gorn nyei jauv-louc. Lungh ndiev hnangv haaix nor cuotv daaih, mienh maanh hnangv haaix nor cuotv daaih, liuz mbuo ziangh haaix kouv, yiem haaix norm dorngx mbuo njien-youh, yiem haaix norm dorngx mbuo mienh baamz zuiz, yiem haaix norm dorngx mbuo zoux dorngc sic, zoux bun mbuo cingx daaih hnangv ih zanc nor. Gorngv taux mbuo baamh mienh nyei maengc, gorngv taux lungh ndiev jiez gorn nyei jauv-louc, mbuo oix hoqc taux Tin Deic Douh nyei sou orqc, weic zuqc benx yietc buonv sou se gorngv mbuo duqv hoqc naaiv deix jauv nor bun cing gorngv mbuo mbenc mbuo duqv jiez gorn njiec nzungh, duqv hietv jienv waac jienv haic nyei dorngx, zoux bun mbuo nyei sienx fim gauh haih wuonv, zoux bun mbuo gauh hiuv taux jiez gorn nyei jauv liuz, zoux bun mbuo nyei sienx fim haih jaa henv jienv mingh orqc. Aav dangh ih hnoi mbuo jiez gorn taux dongh maiv gaengh maaih lungh maaih ndau nyei ziangh hoc, se hnangv haaix nor, haaix dauh yiem ndaangc wuov nyungc. Mv baac dangh jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 生 fai 生 souc. 生 se benx sung, sung cuotv daaih, sung faaux daaih, sung buoz. Mbuo gorngv sung, sung jaaiv. Souc se benx buoz. Se gorngv mbuo gorngv 生 souc benx Janx-Kaeqv waac, mbuo Mienh gorngv nzengc gorngv sung, sung buoz, sou dangh jaaiv wuov nyungc waac mbuo gorngv sung, sung faaux, sung cuotv, mbuo gorngv sung, ninh mbuo gorngv 生 orqc. Hnangv naaiv mienh muoz-doic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo maaih maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Haiz Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux lungh ndau maiv gaengh maaih nyei ziangh hoc se hnangv haaix nor, dongh mbuo baamh mienh maiv gaengh yiem naaiv lungh ndiev, dongh mbuo mangc duqv buatc nyei yietc zungv ga'naaiv yaac maiv gaengh maaih yietc nyungc. Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh daaih yiem jienv nyei. Da'faanh meih mbuo njipv jienv m'zing, lungh hnoi zanc njipv norm nziex corc se buatc njang mv dien. Mv baac da'faanh lungh muonz zanc, lungh hmuangx nyei ziangh hoc, meih njipv jienv m'zing meih buatc haaix nyungc nyei fai? Meih se njipv jienv m'zing mangc gaax. Njipv jienv m'zing se mapv maengh mapv hmuangx nyei, mv buatc haaix nyungc ga'naaiv orqc. Se gorngv mbuo haih buang duqv m'normh, mbuo aengx liemh m'normh buang jienv, maiv haiz haaix nyungc, mv buatc haaix nyungc. Jiez gorn baamh gen maiv gaengh maaih haaix nyungc mou zeiv, baamh mienh yaac maiv gaengh yiem, saeng-kuv hieh zoih yaac maiv gaengh maaih. Nyungc-nyungc ga'naaiv dongh ih zanc mbuo buatc jienv naaiv maiv gaengh maaih yietc nyungc. Mv baac Tin-Hungh yiem ndaangc mi'aqv. Lungh ndau yiem haaix ndau daaih? Haaix dauh yiem ndaangc jiex? Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix tin-dorngh, zeix fin-mienh, zeix nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv. Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih fu-sux ninh, yietc zungv ziangh guanh nyei, a'hneiv haic ceng Ziouv. Tin-Hungh zanc-zanc yiem jienv. Tin-Hungh maiv maaih cuotv seix hnoi. Tin-Hungh yaac maiv maaih muotv seix hnoi. Ninh zeix cuotv fin-mienh daaih caux ninh yiem. Fin-mienh se benx fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, benx yietc nyungc dongh waac Tin-Hungh zeix daaih bun ninh maaih njang-laangc, bun ninh maaih hatc maaz, bun ninh maaih camv nyungc lingc, bun ninh maaih camv nyungc faatv haih zoux cuotv ziex nyungc. Mv baac mv gaengh maaih ninh mbuo nyei ziangh hoc Ziouv m'daaih yiem jienv ndaangc. Tin-Hungh jiez gorn yiem ndaangc mi'aqv. Mv gaengh maaih haaix norm guoqv, yaac mv gaengh maaih haaix dauh mienh, mv gaengh maaih yietc nyungc ga'naaiv, dongh mbuo ih zanc m'zing mangc duqv buatc nyei ga'naaiv yietc zungv zungv maiv gaengh maaih. Tin-Hungh yiem ndaangc. Ging-Sou gorngv, Ziouv, I^saa^laa^en nyei Hungh, zuoqc I^saa^laa^en wuov dauh, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Yie zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv, Yie zoux gorn yaac zoux setv mueiz wuov dauh, cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh. Bun cing gorngv jiez gorn maiv maaih ganh dauh Ziouv, maiv maaih ganh dauh Zienh, kungx maaih Tin-Hungh ganh hnangv. Dieh hnoi nqa'haav hingv yaac maiv maaih ganh dauh, kungx maaih Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Ziouv gorngv, Yie yiem ndaangc jiex maanc muotc. Yie yiem ndaangc maanc mienh. Yie yiem ndaangc yietc zungv ga'naaiv dongh waac ih zanc mbuo hiuv mbuo buatc nyei. Ziouv yiem ndaangc jiex mi'aqv. Ziouv maiv haih gox. Ziouv maiv haih butv baengc. Ziouv yaac mv zeiz hnangv mbuo mienh nor, yiem duqv naaiv mv haih yiem wuov. Meih ganh aengx hnamv mangc gaax. Se gorngv mbuo gorngv taux maaih norm biauv nzueic nyei, mbuo gorngv norm biauv naaic yiem yiem ninh ganh cuotv daaih. Mba'hnoi lungh duih mbiungc liuz, loz guaatv liuz ninh ziouc cuotv daaih. Mbuo sienx nyei fai? Mv zeiz gorngv biauv nzueic, ndeic-liuh yiem wuov jiex lomc, yiem wuov jiex ndeic-zorng. Mv baac norm liuh naaic ninh ganh yiem yiem haih cuotv daaih nyei fai? Yiem yiem nqaan ninh ganh daaih gapv jienv gomv jienv gu'nguaaic, yiem yiem hlauv ninh ganh daaih taux zuangx jienv. Aav dangh waac njongc daatv lo haaix ninh ganh yiem yiem, ninh ganh ziouc mbaaix cuotv daaih benx daatv liuz daaih taux weih jienv. Ninh ganh jamv ninh ganh, ninh ganh hngaqv ninh ganh liuz, ninh ganh zuangx ninh ganh njiec ga'ndiev ndau zoux dongc, ninh ganh gomv, ninh ganh wuotv ninh ganh. Mbuo hnamv daaih haih nyei fai? Biauv ninh ganh haih zoux ninh ganh cuotv daaih nyei fai? Maiv haih zeiz nyei saah. Biauv yaac oix zuqc maaih mienh zoux, maaih mienh gomv ninh cingx daaih cuotv daaih. Nyungc-nyungc ga'naaiv oix zuqc maaih mienh zoux ninh cingx daaih haih cuotv daaih. Mv maaih yietc nyungc ga'naaiv yiem yiem ninh ganh haih cuotv daaih. Mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei haih dongz nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc zungv oix zuqc maaih mienh zoux ninh cingx daaih cuotv daaih. Ziouv Tin-Hungh se benx gorn wuov dauh. Ziouv se benx nyungc-nyungc nyei gorn-nyuonh. Nyungc-nyungc yiem ninh daaih. Mv gaengh maaih lungh maaih ndau, Ziouv m'daaih yiem jienv aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv, maiv maaih mienh zoux ninh haih cuotv daaih. Maiv maaih haaix nyungc ga'naaiv maiv maaih Ziouv ninh ziouc la'guaih cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo oix zuqc lorz aqv. Lorz mangc gaax lungh ndiev naaiv ndongc naaiv hlo, baamh gen ndongc naaiv jangv, haaix dauh zoux Ziouv? Haaix dauh bun ninh cuotv daaih? Ninh mv zeiz yiem yiem ziouc la'guaih la'bieiv mbeux, haaix ndau haaix nyungc ga'naaiv mbeux daaih, ziouc cuotv duqv norm lungh ndiev daaih ndongc naaiv nyei nzueic, maaih nyei fai? Mbuo hnamv daaih haih hnangv nor nyei. Fu'jueiv yaac hiuv nyei gorngv haaix nyungc yaac baac zuqc maaih Ziouv nyei. Mbuo buatc mienh, mienh yaac maaih ziouv, fu'jueiv yaac maaih diex maac. Nyungc-nyungc zungv maaih Ziouv nyei, mv maaih ninh mv haih cuotv daaih. Mbuo nyei baamh gen, mbuo ganh mangc gaax, koiv daaih maaih koiv nyei dorngx yiem, ndoqv daaih maaih ndoqv nyei dorngx yiem, mbong, gemh, ninh daaih maaih ninh dorngx yiem. Norqc maaih ninh nyei dorngx, mbiauz maaih ninh nyei dorngx, saeng-kuv hieh zoih maaih ninh ganh nyei dorngx, nyungc-nyungc maaih ninh ganh nyei dorngx yiem nyei. Lungh ndiev haih maaih qiex tauv, baamh mienh haih yiem duqv. Mbuo hnamv daaih mv deix yietc zungv sic ninh ganh la'guaih hnangv nor cuotv daaih fai? Fai mbuo daaih mv hiuv cuotv seix daaih buatc ninh hnangv nor, mbuo daaih gorngv hnangv nor, mbuo ziouc hnangv nor sienx. Mbuo deix mbuo naaic domh mienh, haaix dauh zeix lungh zeix ndau? Domh mienh hnangv haaix nor gorngv? Domh mienh gorngv faam-gorx faam-dorc zeix daaih, tin-muic zeix daaih. Mbuo yaac mv hiuv duqv yiem haaix. Ih zanc mbuo naaic taux gorn, mbuo yaac mv hiuv duqv yiem haaix. Daic mingh fai mv daic fai, fai mv yiem fai, mbuo yaac mv hiuv. Mv baac mbuo zuqc hiuv gorngv nyungc-nyungc zungv oix zuqc maaih gorn maaih baengx nyei, mv zeiz la'guaih gorngv ziouc za'gengh hnangv wuov nor orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Mbuo yiem seix zaangc zuqc bungx hnyouv Ziouv, weic zuqc mbuo se Ziouv ganh zeix daaih. Ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei, daanfaanh bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac. Mbuo daaih mangc gaax lomh zaangc nyei mienh, mbuo nyei Zaangc Diex zeix ninh cuotv daaih. Mbuo gauh jaaix jiex mienh nyei biauv, Ziouv oix goux longx mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo yaac daaih mangc lomh nyei hieh zoih, ninh mbuo maiv zungv yaac maiv haih siou. Zaangc Diex yaac uix longx ninh mbuo. Ziouv zungv hnamv mbuo camv jiex nyungc-nyungc. Zuqc bungx hnyouv nzengc kaux Ziouv nyei en. Ninh gengh ceix en dongh ninh laengz jiex. Laengz ziux goux yaac caux dongh yiem. Bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Mbuo yaac daaih mangc lomh nyei hieh zoih, ninh mbuo maiv zungv yaac maiv haih siou. Zaangc Diex yaac uix longx ninh mbuo. Ziouv zungv hnamv mbuo camv jiex nyungc-nyungc. Zuqc bungx hnyouv nzengc kaux Ziouv nyei en. Ninh gengh ceix en dongh ninh laengz jiex. Laengz ziux goux yaac caux dongh yiem. Bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Tin-Hungh, ninh benx zoux gorn yaac zoux setv mueiz wuov dauh. Mbuo maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, ninh zungv yiem ndaangc mi'aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc oix zuqc maaih mienh zoux ninh cingx daaih cuotv daaih. Cuotv dauh fu'jueiv mv maaih die mv maaih maa, ninh yaac mv haih benx fu'jueiv, ninh yaac mv haih cuotv seix daaih. Hnangv naaic baamh gen oix zuqc maaih dauh Ziouv bun ninh cuotv daaih. Maaih ziex nyungc yiem naaiv lungh ndiev mbuo zungv hiuv maiv nzengc. Maaih deix mbuo mangc duqv buatc, maaih deix mbuo mangc mv buatc. Mbuo mangc mv buatc nyei ga'naaiv mv zeiz gorngv mv maaih. Mv zeiz nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv mbuo haih mangc duqv buatc. Nyungc baav mbuo zuqc longc janx nyei gingx ziux, longc ganh nyungc muoz-ziux dangh jienv mangc cingx daaih mangc duqv buatc. Yietc zungv oix zuqc maaih gorn, maaih dauh zoux ziouv zoux gorn cingx daaih zoux cuotv daaih. Tin-Hungh se benx yiem norm-norm dorngx nyei Tin-Hungh. Ninh dongh zanc yiem norm dorngx duqv nyei, weic zuqc ninh se benx Ziouv. Se gorngv beiv hnangv ninh yiem, ih zanc ninh yiem Janx-Taiv deic-bung, ninh yaac yiem Janx-Laauv deic-bung, ninh yaac yiem Janx-Zei deic-bung, ninh yaac yiem Meiv-Guoqv deic-bung, yiem Canada deic-bung, yiem Zong-Guoqv nyei dorngx, nyungc-nyungc norm-norm dorngx, Ziouv haih yietc njiec dongh dangh yiem. Naaiv se benx mbuo nyei Tin-Hungh. Mv maaih dorngx haih nqenx haih nqaeqv zuqc ninh nyei jauv, weic zuqc ninh maiv zuqc yangh jauv, ninh daaih yiem jienv wuov. Ninh mv zuqc maaih jauv, maaih cie, maaih cie-ndaix cingx daaih dorh duqv ninh mingh. Ziouv Tin-Hungh yiem duqv norm-norm dorngx, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh benx wuonh. Mbuo nanv maiv zuqc, mbuo hluo maiv haiz, mv baac mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei sienx fim, mbuo haiz Tin-Hungh caux mbuo yiem duqv nyei. Ziouv se benx wuonh. Hnangv naaic mv maaih haaix nyungc haih dangv duqv zuqc ninh, mv maaih haaix nyungc haih zorqv duqv zuqc ninh. Ninh yiem duqv norm-norm dorngx. Tin-Hungh yaac benx henv haic nyei wuov dauh Tin-Hungh. Ninh haih zoux cuotv ziex nyungc dongh baamh mienh maiv haih zoux nyei. Baamh mienh nyei cong-mengh, baamh mienh nyei banh zeic, baamh mienh zoux cuotv nyei jauv se benx zorqv Tin-Hungh zoux ziangx nyei ga'naaiv dorh daaih aengx zoux nzunc hnangv. Mbuo mv maaih haaix dauh haih jiez gorn zorqv ndo waac, dongh lungh ndiev ndau-ndiev maaih nyei ga'naaiv, gu'nguaaic ndaamv-lungh maaih nyei ga'naaiv, mbuo maiv haih zoux. Ndau-beih maaih nyei ga'naaiv mbuo yaac maiv haih zoux. Mbuo kungx haih zorqv dorh daaih longc. Yiem gu'nguaaic lungh nyei qaqv mbuo haih zorqv njiec daaih bun baamh mienh longc. Yiem ga'ndiev ndau-ndiev nyei ga'naaiv mbuo haih wetv cuotv daaih, zoux cuotv ziex nyungc ga'naaiv nyei bun mbuo baamh mienh longc. Yiem ndau-beih nyei ga'naaiv, yiem ndau-beih nyei ga'naaiv yaac maaih ziex nyungc, dongh waac mbuo haih zorqv dorh daaih longc tengx mbuo faang-mbienc, mv baac mbuo maiv haih zoux yietc nyungc. Mbuo haih zuangx lai, haih zuangx hnaangx, haih zuangx biouv, mv baac mv deix yietc zungv mbuo maiv haih zoux cuotv daaih. Nyungc-nyungc mbuo oix zuqc siou nyim dorh daaih zuangx. Liuz haaix dauh benx jiez gorn liouh nyim daaih bun mbuo? Haaix dauh jiez gorn zuangx mbiauh, zuangx ga'maeqc, zuangx dopc, zuangx lai-miev bun mbuo? Ziouv Tin-Hungh benx jiez gorn wuov dauh. Ziouv yaac benx cing-nzengc nyei Ziouv, benx cing-nzengc haic nyei wuonh. Ninh mv zeiz laih hlopv haic, haaix nyungc yaac la'guaih zoux nyei Ziouv. Ninh benx cing-nzengc nyei. Se gorngv haaix dauh maiv cing-nzengc, mv duqv buatc ninh. Ging-Sou gorngv haaix dauh maiv fioux ganh cing-nzengc, wuov dauh maiv haih duqv buatc Tin-Hungh, yaac mv duqv buatc ninh nyei guoqv. Tin-Hungh yaac benx hiuv duqv nyungc-nyungc sic nyei Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv ziex norm dorngx nyei jauv. Ninh hiuv duqv ziex norm dorngx nyei sic. Ninh hiuv duqv yie nzuih baengx yie gorngv jienv waac mingh nyei hnyouv yie hnamv taux nyungc jauv ninh hiuv nyei. Jiex daaih yie buangh haaix nyungc, nqa'haav hingv yie oix zuqc aengx buangh haaix nyungc ninh yaac hiuv nyei. Meih ganh mv gunv meih zanc nzauh fai, meih haiz hnyouv kungx maiv lamh kaux dorngx, tauv qiex yaac haaix jangx maiv dorngx bangc, haiz hnyouv mbapv zietc nyei, haiz mba'nziu dongz duqv seix gau mv fiungc aqv, haiz nzauh gau buoz-zaux siangx zinx, haiz buoz-zaux mau, haiz maiv lamh kaux dorngx, Ziouv yaac hiuv duqv meih nyei. Dauh Ziouv hiuv nzengc maanc sic. Meih nyei hnyouv ndo nyei dorngx, meih nzauh nyei dorngx, meih guaax hnyouv nyei dorngx, Ziouv hiuv mi'aqv. Mv baac yiem meih laengz gorngv mbuox ninh fai mv laengz. Se gorngv meih laengz gorngv mbuox ninh, liuz zorqv meih nyei hniev nyei naaiv norm dorngx, zorqv daaih bun ninh, zorqv daaih an jienv ninh nyei buoz, zorqv daaih lorngx jienv ninh nyei cing-mborqc, bun Ziouv tengx meih mbenc, Ziouv zungv haih tengx meih mbenc. Weic zuqc dauh Ziouv ninh benx jiez gorn yaac benx setv mueiz wuov dauh. Ninh ziouc hiuv nzengc nyungc-nyungc. Maaih ziex nyungc sic mbuo mienh maiv haih zoux nyei, ninh haih zoux. Dongh mbuo haih zoux nyei buonc, Ziouv bun mbuo zoux. Mv baac dongh mbuo zoux maiv taux, maiv haih zoux nyei, Ziouv haih tengx mbuo zoux. Mienh muoz-doic aac, Meih ganh hnamv daaih norm lungh ndiev hnangv haaix nor cuotv daaih? Mbuo baamh mienh hnangv haaix nor cuotv daaih? Saeng-kuv hnangv haaix nor cuotv daaih? Gaeng-zuangx lo haaix hnangv haaix nor cuotv daaih? Nyungc-nyungc mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc nyei, yiem gu'nguaaic lungh mangc njiec taux ga'ndiev ndau-ndiev. Naaiv se maaih Ziouv nyei. Ziouv se benx lungh zaangc nyei Ziouv. Ziouv se benx lungh ndau nyei Ziouv. Ziouv se benx maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv yaac benx maanc mienh nyei Ziouv. Naaiv dauh Ziouv se benx nyungc-nyungc nyei Ziouv. Mv gunv meih mv hiuv duqv ninh, mv baac ninh hiuv duqv meih. Meih mv haiz jiex ninh, mv baac ninh hiuv duqv meih nyei. Yiem maa nyei ga'sie mbuo zungv maiv gaengh benx yietc ndunh nziaamv nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv, Ziouv hiuv duqv meih mi'aqv. Hnangv naaic meih mv maaih haaix nyungc bingx duqv mbueiz Tin-Hungh. Tin-Hungh hiuv duqv meih nzengc. Meih ndongc haaix bingx, meih maiv ko lo, meih mv mbuox mienh, mienh mv hiuv meih nyei jauv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Weic zuqc Tin-Hungh benx mbuo ziangh maengc nyei Ziouv wuov dauh. Mv maaih haaix nyungc dongh mbuo haih bingx duqv mbueiz. Ziouv Tin-Hungh mv hiuv duqv mbuo nyei jauv. Nyungc-nyungc yiem ninh nyei nza'hmien se hnangv taan jienv ndau-ndau nor, ninh buatc nzengc. Ging-Sou ziouc gorngv, Yie maiv gaengh zeix meih daaih yiem maa nyei ga'sie wuov zanc. Da'faanh gorngv gaengh zeix meih daaih yiem maa ga'sie wuov zanc, bun cing gorngv norm ziangh hoc mbuo zungv mv gaengh benx yietc ndunh nziaamv, mv gaengh benx yietc dauh gu'nguaaz. Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv meih. Meih maiv gaengh cuotv seix, yie yaac ginv ziangx meih. Ziouv ginv meih daaih. Hnangv naaic ih zanc meih muangx jienv dienx taaih, meih muangx jienv yie gorngv nyei waac, naaiv yaac mv zeiz ca'bouc nyei sic. Ziouv hiuv duqv gorngv meih se horpc zuqc duqv muangx kuv fienx wuov dauh mienh. Meih horpc zuqc duqv hiuv taux njoux en nyei jauv. Meih horpc zuqc hiuv duqv lungh ndiev nyei Ziouv wuov dauh. Lungh ndiev nyei Ziouv se benx hnamv mienh wuov dauh Ziouv, benx korv-lienh mienh wuov dauh Ziouv. Mbuo se benx ninh nyei buoz-dauh, benx ninh zeix cuotv daaih nyei mienh, weic naaiv ninh hnamv haic mbuo mienh. Mbuo mv gaengh cuotv seix mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo nyei domh mienh, mv hiuv duqv mbuo yiem haaix. Domh mienh duqv mbuo daaih hlo deix, hiuv deix waac, manc-manc hiuv duqv mbuo nyei domh mienh, hiuv duqv mbuo nyei muoz-doic, manc-manc hiuv duqv mbuo yiem haaix, manc-manc cingx daaih hiuv jangv jienv mingh. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo maiv gaengh cuotv seix wuov zanc Ziouv hiuv duqv mbuo mi'aqv. Mbuo yiem maa nyei ga'sie wuov zanc Ziouv hiuv duqv meih mi'aqv. Dorh mbuo, nyaam mbuo, weiv mbuo, meih mbuo hnangv haaix nor hnamv mv hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv Ziouv hiuv duqv meih nyei. Ih zanc meih buangh haaix nyungc sic meih haiz nzauh kouv mv hiuv duqv hnangv daaih nor gorngv, gorngv mbuox haaix dauh, mv baac Ziouv hiuv duqv mi'aqv. Meih caux Ziouv gorngv, meih mbuox Ziouv, liuz jouh ninh mangc gaax ninh hnangv haaix nor tengx meih. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. O zuangx mienh muoz, ganh deix daaih ceng Tin-Hungh, lorz hei baac mienh taaih yietc zungv daaih ceng Tin-Hungh. Aengx maaih Aa^me^li^gaa, Janx-Kaeqv yaac maaih ziex dauh, yietc zungv daaih gapv zien, juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Daaih ganh deix daaih mbuo gapv zien ceng Njoux Ziouv, maiv bun haaix fingx mienh maaih longx jienv yiem Njoux Ziouv. Fongc horc mbuo nyei hnyouv caux zien mbuo nyei lingh wuonh, fongc horc mbuo nyei Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.